Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Dolok Oan hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho projetu konstrusaun estrada husi área Cristo Rei to'o iha área Dolok Oan no sei kontinua to'o iha área Hera. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña, iha tinan 2024 liubá, governu liuhusi Ministériu Obra Públika hamutuk ho kompañia Karya Timor Leste implementa ona estrada faze dahuluk nian husi área Cristo Rei to'o Dolok Oan ho kilómetru 1, ho nia orsamentu hamutuk 4 millaun resin dolar amerikanu. No daudaun ne'e tama ona iha faze segundu konstrusaun estrada ne'e, husi faze segundu ne'e, nia sei kobre metru 500. Depois sei kontinua to'o faze ikus liu to'o iha Hera ho totál kilómetru 5. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba progresu konstrusaun estrada iha área Dolok Oan Cristo Rei nian, ha'u sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Karya Timor Leste, Señór Renato da Silva. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós. Ita-boot bele esplika uitoan progresu konstrusaun estrada faze segundu nian iha área Dolok Oan? Di'ak. Konstrusaun be faze segundu iha be Dolok Oan nian tama ona iha porsentu 80, 80%. Ne'e kobre saida, saida? Sin. Iha faze segundu ne'e ita haree, nia kobre trotoar, aspal, no mós fasilita ba parking area ne'ebé mak wainhira ema halo vizita mai iha Dolok Oan, sira sei para sira-nia kareta iha parking fatin ne'e, atu nune'e sira bele halo vizita ba iha tasi-ibun. Ita haree mós iha jardín, no mós daudaun ne'e husi traballadór sira monta ona solar panel. Sin, hanesan ita haree, solar panel ne'e ita foti husi faze primeiru. Ne'ebé iha faze primeiru iha street light hanesan solar panel agora ita monta ne'e, nune'e mós iha faze segundu mós ita tau nafatin street light hanesan solar panel iha estrada ninin no mós iha parking area. Kalkula mais ou menus iha faze segundu ne'e bele kobre metru hira? Iha faze segundu ne'e ita kobre iha metru 500. Metru 500. Sin. Tantu hanesan estrada sira-ne'e fui alkatraun sira hotu ona? Iha, sin, iha faze segundu ita kobre tiha ona ba alkatraun ne'ebé mak ho distánsia 500, maibé foin ba alkatraun ne'e foin mak fui faze primeiru. Nia sei iha faze segundu tan. Tuir kalkulasaun, mais ou menus iha faze segundu, konstrusaun estrada faze segundu nian ne'e sei termina bainhira? Tuir ami-nia planu, ami sei fui be aspal ba faze segundu ne'e, wainhira ami-nia estrada agora daudaun ami halo ne'e, nia bá to'o ona iha kilómetru 5. Ne'e mak ami foin finaliza ba aspal faze segundu nian. Sin. Ba faze terseiru, kuatru no faze ida ikus ne'e, ne'e kobre totál kilómetru hamutuk 5 ka oinsá? Sin. Ita konta husi faze primeiru ba to'o iha faze kuatru, nia totál hamutuk mak kilómetru 5 ne'e. Estrada ne'e ho nia luan mais ou menus husi ida faze primeiru ne'e to'o segundu ne'e, nia luan hira? Nia luan hanesan de'it. Satana 8 metros hotu. Depois de faze segundu nia remata, mais ou menus iha faze terseiru ho faze kontinuasaun ne'e kalkulasaun bainhira mak bele termina totál projetu? Di'ak. Husi ami kompañia, ami esforsa nafatin atu nune'e bele la'o nafatin. Maibé kontratu orijinál ou kontratu fiksu husi governu seidauk sai. Maibé ami kompañia prontu para atu la'o nafatin, wainhira hein to'o kontratu sai atu nune'e ami bele finaliza ami-nia konstrusaun ida-ne'e. Mais ou menus orsamentu ba projetu konstrusaun estrada faze segundu to'o faze ida ikus nian karik kontratu ne'e iha ona ka oinsá? Di'ak. Ba ida-ne'e kontratu seidauk sai tanba agora daudaun ne'e ami-nia pedidu ami hatama hela iha satana parte governu, Obras Públikas, ne'ebé sei hein hela verifikasaun ikus husi parte ADN, atu nune'e bele hasai kontratu ba iha faze segundu nian. Mais ou menus kalkulasaun, karik husi parte Ministériu Obras Públikas fó ona data deadline atu konklui tomak estrada ne'e karik iha ona data ruma? Ba agora daudaun ne'e seidauk, seidauk. Projetu Ministériu Obras Públikas. Deskulpa? Projetu ne'e husi Ministériu Obras Públikas. Sin, projetu ne'e na'in mak Ministériu Obras Públikas. Oinsá ho sira-nia akompañamentu ka fiskalizasaun durante implementasaun projetu ne'e rasik? Sin, hanesan projetu ne'e la'o, husi parte tékniku Obras Públikas sempre mai halo be observasaun hela de'it, sempre mai halo komunikasaun, kolabora ho ami atu nune'e servisu ne'e bele la'o ho di'ak. Estrada mezmu husi parte terseiru no to'o finalizasaun, mezmu seidauk nahe aspal, maibé estrada hanesan ita-boot sira suru ka ho ekipamentus pezadu loke ona dalan to'o ona iha Herak? Sin. Agora hanesan daudaun ne'e ita haree, iha faze terseiru ba to'o kuatru, moru protesaun iha tasi ninin ami komesa la'o ona, i depois iha parte balu, ami komesa halo kabeer, aterru, atu nune'e bele to'o iha be kilómetru 5. Mezmu estrada ne'e seidauk konklui, maibé ita haree movimentu transporte hahú balun liuhusi estrada. Seidauk. Agora transporte ne'ebé mak liu iha husi estrada ne'e, transporte kompañia de'it. Sin. Espera katak projetu bele finaliza iha tinan ida-ne'e ou tinan oin? Ami esforsu. Ami esforsu atu nune'e projetu ne'e bele hotu lalais. Maluk sira, atu asegura fasilidade públiku ne'ebé daudaun ne'e governu konstrui iha área Dolok Oan no mós área Cristo Rei nian, maka presiza liuhusi servisu Autoridade Munisípiu Dili, presiza koloka seguransa no mós cleaner, nune'e bele asegura fasilidade públiku sira-ne'e husi ema deskoñesidu, ka ema ne'ebé la iha responsabilidade hodi halo estragus. Tanba tuir observasaun ne'ebé ami nota iha ne'e katak, no mós informasaun ne'ebé ami hetan husi kompañia katak daudaun ne'e sidadaun sira asesu ona fatin públiku, liuliu fatin konstrusaun estrada no mós jardín sira ne'ebé iha área Dolok Oan, hodi halo ezersísiu iha tempu kalan no mós iha tempu fim de semana. Tanba ne'e presiza koloka seguransa no mós ema ne'ebé atu kontrola ambiente, liuliu sira ne'ebé hamoos, nune'e bele garante nafatin-fatin ne'e moos no seguru ba ema atu asesu ho di'ak. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál hato'o loron di'ak i adeus.